Porque lo desvivieron unas personas malas. Pero estas misiones no las estoy entendiendo. ¿Por qué hace esos tiroteos? You're one hell of a bounty hunter, mister. You'd make me one fine deputy. I just want my money. From what I hear, the wagon hasn't arrived with the bank's gold. You'll have to take that up with Mr. Peabody, the bank manager. Supongo que por el dinero de la recompensa. Sí, ahorita creo que está juntando dinero, pero no sé para qué. ¿A qué miedo da esa señora? Buena señor. Don't suppose I could interest you. Potencia de fuego. Uf. El estándar de oro de las escopetas cuando la gente se acerque demasiado será la... Esto me lo llevo. Estufa. En aquel entonces los personajes tenían trama muy... y acababan en una sola entrega. Sí, o sea, esto no es una historia así como que me digas, uff, chavito, qué buena historia. Yo quiero hacer ya la misión que me salió en TikTok. ¿Tú qué me ves? You looking for work, stranger? I have a friend. Una amiga trabajadora, ¿verdad? De donde haces el tiroteo en el tren. Y ve, por ejemplo, aquí ya no sé qué hacer. El sheriff dijo que fuera al banco. Barbershop, aquí banco. Vamos a ver qué onda con el del banco. ¿Sí se ven bien los subtítulos? I can pay you the $5,000 that I owe, but the governor is bribing my ranch hands to leave, and I cannot do it by myself. Well, why not just sell up to the governor? You could always Va. go to town and work in the saloon. Gracias, chicos. How dare you? I just need one more week. I don't think the owner of the bank would approve. Well, maybe I can speak with him myself. I'm sorry, but the governor is too busy for the likes of you. To hell with that evil son of a bitch. He's mined enough gold out of Bear Mountain. What the hell does he want my damn ranch? Ma'am? I'm sorry, sir. How may Tremenda voz tiene Red. I Ma'am. want my money. We have a small problem. Then tell me about the Golden Bear Mountain that young lady was talking about. I'm sorry, I can't disclose anything about our clients. Then tell me where she lives. And when I get back, you'd better have my gold. Tremendo el Red. Tremendos estos juegos de la muerte roja. Annie Stokes. Wow, ahora seremos esta tipa. Ay, no va a poder probar las armas que acabo de comprar con Red. Sorry, Annie, but the governor made us a better offer. Good luck, Sam. God, not you too, Sam. Ya viste esa historia de una chica pidiendo un préstamo. Muere Dirk. ¿Y dónde está Gilbert? Gallinas. ¿Dónde está el otro tipo? Lo escucho, pero no lo... ahí está. ¡Hola! No sé qué pasó, ese tipo no tiene debilidad. Hold on, Bessie.
got you, Rose. Libera el ganado del establo en llamas. ¿Y cómo hago eso? Ah. ¿Cómo que sigue vivo? Looks too hot to touch. Ok, este ya no. Este ya libera el ganado del establo. Pero aquí no hay nadie. Ah, sí, hay una vaca. Bueno, un toro. Aquí no hay nadie. ¡Ah! Y encima si me agradeces. Miren, caigo en el fuego. Infeliz. Tremendo combo. Ya es todo, ¿no? Aquí ya no hay nadie. Ah, sí, aquí queda una. Ah, o sea, porque antes de que te avienten. ¡Ah! Me recuerda a la chica del Red Dead 2. A Sadie Adler. Como que este no era un caballo. I got something for you. Come out and play. No manches, y yo sin vida. Míralos, ahí están. Lo bueno que... Bueno, su deidad hace eso. Y si me acerco... No, me van a matar. Uf. Gracias, señor, me salvó. ¿Dónde es este tipo? Su gritillo. Ah, me quemo. Ay. Listo, ya los liberé. Y ahora miren la casa del Chuec. Ahí va uno. Bueno, son muchos. Recarga, chica. Déjense. Como que esa canción no queda con un tiroteo. El tren es el juego en la vida real. ¡No! Se murió. Bueno, mira, recordatorio, ahí hay vida. ¡Oh, recarga tu Dodai! ¿Cómo sobrevivir en una explosión así?
¿De cuándo este juego aumentó su dificultad drásticamente? No, también que yo no les doy, ¿verdad? Y como que no puedo ir para allá. No, dispara. ¿Será tiempo de ir por la vida ya? De hecho, ahorita me regalaron un rifle como ese de postas. Uno de postas. ¿Sigues aquí, Edson, o ya te viniste? Ahí encima, ahora tengo que darles si van en caballo. Bueno, eso podría hacerlo así. ¡Oh! Un Winchester. Adiós, buff. Pide que te metan un bufeo. No, déjenme mis toros. Ah, lo puedo montar. Recuerdo que me encantaba los revólveres de ese tiempo también. Dispara, por favor. ¿Qué es eso? Que ya estaba poca vida. Ese no es, es este. Ahí está. Y también porque me sorprendo de que se pueden montar los animales y de eso va el juego también. Luego el arma se dispara solo, no sé si ya el gatillo de mi control está fallando. Adiós, Popo. Adiós. Esa misión sí estuvo complicada. Ma'am? Do I know you, stranger? Tell me about the gold mine in Bear Mountain. I know nothing about a gold mine. You might want to take a trip on down to the saloon in Brimstone. It's always littered with a bunch of drunks yapping about it. But watch yourself, mister. You want no business with the folks in that town. This place is all I've ever known. Ma'am? 5,000 pieces in gold. This'll help me keep my ranch. $5,000 piezas de oro. ¿Cuánto dinero será eso? 8 minutos, no manches, yo sentí como 20. Y si lo repito, jaja. It's on. Volvemos a hacer rojo. Parece que ya se fue.
All I'm saying is if it were me that lost an arm... Well, maybe, but a cannon? Well, that's too much gun for any man. Cork your whiskey holes. You didn't know him before like I did. Only Qué a calor hace, cannon could muchachos. replace that man's arm. How'd he lose his arm? Ah, no, ya se fue Edson. Ya no está aquí. Stranger, near as I can tell, we ain't even talking to you. Take a walk. Answer my question, and I'll be on my way. Well, shut up. Don't tell the stinking prairie dog nothing. Ain't that right, Sam? I reckon so. Say, Como que perro. mister. Ese red solo fue a causar problemas ahí. Puñetazo, disparador derecho para... Con X no me agacho. Ah, déjame. No, ese señor tiene super fuerza. Déjalo. Hay que acabar con el primero. Tremendo bug. No. Déjenme. ¿Quién es ese? ¿Por qué no le baja la vida? Ah, déjenme. Yo no hice nada. Sal a pelear, cobarde. Ah, la vida de las señoritas. Ya entendí. Es que no había visto los nombres. Dejen a las señoritas. You're in over your head, stranger. No te atreves a pegarme, Last chance to run. No soy re malo para el combate aquí. A base de patadas se acabaré. Es que ¿por qué no se muere? Ahí. No, no Williams. Ahí está, ¿dónde está el último? Déjala. No, señorita, corra. Levántate. Ok, parece que ya se murió. No, y justo se levanta, casca. ¿Cuánta vida tienen esos sujetos? ¿Ve cómo me agarró? No, le pegué a la señorita. Ya se murió una. ¿Cuánto aguantan esos tipos? No manches. Ok, yo no menos. Déjala.
quién queda? Queda su verdad feo. Ahí está. Me va a patar en el fundillo. Don't go getting yourself ¿Qué? killed now. I need your help. ¿Se murieron? You're pretty good at Ah, no. fight, stranger. The No, only sí he problem is you perdido. lost your guns and all the ruckus. Here you go. Looks like you still got some business with them brothers. They ain't what you call kindly fellers. Open the damn door, woman. Well, good luck to you. But I gotta look out for myself, so this door is getting locked behind you. No entendí. Well, looky what we got here. If there's anything I can't stand, it's a varmint what parece a don't Uncle. know its own business. Ok, va a ser un duelo. Ah. O sea, si es así, no lo estaba haciendo mal desde un inicio. Sí me di la idea. No, solo uno más. Ah, ahí. Eso era lo que se tenía que hacer, chicos. Ahora sí, esto sí, así. Creo que estaba ahí. Ay, pero otra vez me tirotea. Por cierto, creo que el video que vi lo estaban jugando en un series. Bueno, en Xbox. Quizás nueva generación porque se veía muy bien. Pero bueno, aquí nativamente al menos se ve. Now the real show begins. Let's end this quick. Girls are about to do my favor. Presiona. Pero volteate. Ah. What's that? I'm gonna enjoy it. Muévete, ¿por qué no me puedo mover? Mister. Y la cámara cuando lanza en el barril se hace una cagada. Ah, porque todavía hace su giro. Me va a quedar aquí. Ahí encima. Ah, no. ¿Este es bueno o malo? Bueno, me aparece en rojo. Algo de ser. No. Como que no hay nadie ahí. Que veo mejor cuando se activa el dedo que ahorita. Oh, ahí hay vida. No lo veo. Ahí está.
recarga. Ay, no tengo deadite. Como que no le da. Puede subir. Ya sabemos que ese señor tiene una fuerza extraordinaria. Aquí, ahí ni siquiera está. No. ¡Ah! Epa. Jiji. Dispara. Hold still, bounty hunter. I'll make it quick. Ay, dispararle. Creo que tiene que chocar con algo. Que mira, le bajo muy poca vida así. Y hay ocasiones en las que le bajo más. Mira cuando se aturde. Ay, uff. No, Red. All right there, bounty hunter. That's enough disturbing the peace for one day. Hand over the weapon. I said hand it over. Pensé que lo iba a desvivir. Fella such as yourself should know better than to stick his nose where it don't belong. Tell me about the one-armed man. What's it to you? He killed my folks. Ah, entonces fue ese tipo I'll be darned. I'd heard rumors you were alive, but never believed que it. desvivió a su You're Nate familia. Harlow's son, Red. Tell me what you know about the death of my family. You see, it all happened about 12 years ago, when the U.S. cavalry made a little incursion south of the border. Pero pues ya logró su cometido, ¿no? Ya lo desvivió.